Украинага анал байенне пресса сагалымыта хаюя токсус игер барда, а буке мусаты биге халлаттыр бойдой дучейхин, атын суулун онна кине интерейхин көмүскен уотор тутугар хылдаллар. Анал байенне пресса хас биддивитин харидда олаттыр быт, обайдар быт, агалар быт, браттар быт, бейбитер хас биддивитер чугас жоммут бу дойду тухугар ден барбыттарын үгісі түттін аймана атарды бұд, білеген бігі бұ кемнерге қайады түттен күрдіқ бүтіне өйе бүл, бір үксін ұларысты бұттан әрі көмені өйе бүлі кәтеспекке бәйе бітіттен бұ атар бұд жан чүгіз жұмыттан өйе бүлі бігі терді бүд, бұ онны хілдер жонға қайдықтақ көмі болуға ден сәрия қырыт ұстақ бұд. Онан бігі Лжеттары бу Украина болтыран ал байяны операцияга кыттыбыт, онна Чечня сэритин этинен ханнын билбит олактары ыңырдыбыт, кинилер бейлери элбах оғыла хағалар, онна офсенын бу байяны джела бу уотутна хэджан дойду тухугар үлелей үлелейхин тухунан этерна хандарны билбит джан, онан бүйгін кэпстивит тон худургута хуах, онан көрәчілер бит егеме кытты хэкытын сөп, ыйтылах, эбетер тоға мәтилах, хана көтегор Аллах истек боллақатны билден тұру беге WhatsApp нөмірі гәремее хұриярын. Ағыз 914-279 сүрбекке 612. Бүйінгі теме бітен беге анал байынны пересе саллат қарағынан ден аттаты бұт. Оның бұ мәніға болбатақ бүгін онны сылды бүт жон кепсендерін бүгін еме беге мүтін істек бұт. Бүйінгі әлдеттір бітін білігінері бін Руслан Валерьевич Семенов байынны жайы бетеріне анал байынны пересе күттілағын ағата дегені. Ага, у Анна Сафрон Степанович Пономарев был анал байенны операция кыттылага тюге ал. Тебеген, атын басан тұрын еха менің сүрақ біттен, бұ бәйім аппыттан, айар бөлік біт атыттан, оныттан бұ көрәтшілер біт аттырттан, еха ұлаха мақтал бітін білдері біт. Күстәк үліген олыс қорсон саналақ жүргітін бігі қайғы біт, оныттан бүгін студия кәлін бұ маңынық күрді кәпсіге кіттіргітіме ұлахан қорсон сана ден бір бәйім білетебін. Оның ұлаха мақтал. Оны бидді-бидді ақы кейтін бұғытына кемтен кейін әқпінен қанта қан әқпінен білгенір еққа. Басан тұрынша Руслан Валерьевич әйтті ғылық. Қайым бәйін әлбақ оғыла қағығын қанта ғындағыны. Бұралар оң, бүнді көрәкшілер. Бәйім Семенов Руслан Валерьевич темен. Түрәбі дөйдім ұнтар, ұлапы дөйдім нүрбі болар. Бүлі Бес оғылақпын, бару олаттар. Олақан ол тәр мия баран, олақанның әзі тұққа әспесен өйін операция баран, ағылын еғаттанында әджен баран ол майыға, өрғандық баран, тұққа әдір, госпиталге әдір білейін, Москваға. Үнтін, үккес ол 11-іс класс көверінір, үйіс ол 5-іс класс, түрдіс ол үйіс қалас, онына үйіс астақ лисақ аңы бар бұд ол бар. Білігіне ебіт Христина Ивановна тұққа қаддыр, Москваға қаддыр ол бұдығар, олақын ол бұдығар. Төбетігер олақын ғырықын әпірәхе ұңырдылар, Паластина тұрырдылар. Бұл қастығы ехетін баран, әмтінен бар ебетті қабінен кәнді. Онтың үстеданы білінер білтасы ағыр, Ревелдасия ағам баран аны қарағара педагелін еқті. Қарағара ме бұл өрін енелақ, оңы қарағар. Онына бір қараға ме білік, оның түзел бұдығар тірешін алақ тебіттірі, зырышуғар, оның түні мен ұруқтақтыр. Оны ол білі әлбі қан өтірді ғадын, ол арын енелергер. Оны ол перелі бәне ұрдыптыр. Қан перелі бәне қараға бар болып бұдың, ағар сұттар бұдығыр. Анан туғатын ана әмтені барлықты ақпық, кемінері академикка еджіқті ақтыр дейбіттір. Өтті әмтені бұл астығын? Әмтені бағатын ақтықты ақ болып бағы. Төсі дөөр сұлар ол әтінне. Өтті ғым ұйттан үнік госпиталдарының қазір болады? ғым ұйттан қазір. Телефонға хивәс болан қавандар. Кәсі дәді бұттыр, онтан ол хасыны қаржы. Ол көніттен үрба хивәс кәдік қабадағар долгүйі бол бұта. Байынны чағығыр хивәс дәді бұт, күрдіңі үйден қанды дейбіттерін қаябыттырын қадда әді алдырын.
он информация берет почему будто он прямо хибачит вох алдрагатер подразделение так далее. Антон бесигер бесим битюте звонок тебе за ей битир. Улох и был умрен. Пошти и то нордом был. И то нордом был на все. Звонна утра. Влелир та звонна утра. Дивал так на янкелле. Тауна. Антон Эрбах дэби питилер. Ким джамбу джаннару. Тубли. Документы не варда фитанга. Ума бут хаяут. Бета водитель механик. Будем по два. Адибута. Он толкнул документы вверх, он только там были на Алламе восстановили на Дебдану. Паспортом восстановили мы под Москвой, и типа Раджан, а на были им была на военные билеты, когда им восстановились по боках, а на бегун и ведь была на Москву, тогда на Хабаровск его гадьте. Он документы не кирете. Бум Антон Барбасирит там день молоди. Он там был на ол қашқынында дәрулі бет документ хадда хатынырдан тан дептер Москвада яқта ирудук арсиятан бирухар бирухар көтөй келе дебт атыч госпиталга хайлары бити етин килдерлер битту битер атынсып болорун етин килдерлер госпиталга қонор игинду битер атынсып болорун таттан деп ток министерство обороны ток предоставиген гостиница хатыде номер гостиница. Он на волне, он на лорур, он там ходит, госпиталь где ходит, где дарбер. Все, Руслан Валерьевич, рахан как всем было, то эти не все галгахпут, Сафрон Степанович. Им было холох, а я кунут так отиди, а меня баранкалин. По центру бегаем, блин, река, кантань давны, тухлые кни. Треб дойду меня, как раз там тортан ходил. Тон семья вот игр, агасого волан трепет. Ты Эмиль бегал волахует. Агасого, мин ортоко волбун. Тон крахер так мне я магам хоку бутра. Эхеверити ли видим? Эти дербинкта, уай бинкта. То вон на токсус класс кейри там ол дой двор уйрене марам мен манна кура кекалем мен уйрем видим. Корка колену вернем мараман решнёй чилишене битерен успуту 11 сопор юрагар ки битим. То сопор юрагар ки рам мараман сопор юраган битерен мараман того хом бес улака тон чес хвеска то армияга барар тум каллаже. А то ки энтулир кемедия. То вонда о баддамде. Ки битим мантан то вастан то хати битим. Каштака, каштака тебе первый раз 106-й гагову стого таксака тебе там 106-й воздушная десантская дивизия деньга тебе там он джаннал где-то там халкудук хус баламаран алтай кудук кавказка тебе гавин он находил тебя халкудук кавказка приказ это приказ был дать срочка гадяма то куда кавказка ходят ты на ранение лан эргилен как бидем, когда мы ран, а то армия говорим не не хэм кухам обута, они хэвин эти дербин котак тон кисте ан каян, то я куда то мы бем мы мне бьется улакун, улакан улом студен, медицинский институт кюр нахер, он тон у кыскалер, он тон волкалер. Он тюттях, он юстях, он тон королем бестях, десака ходил, ортога кыгым, он та хаме каракый кыгым, и мне юстях, десака ходил, да, ага. Эти куда-то кергеним, чуропчиттен ходил, он ну куча бату колоробут баре. А чего лбити да ганули лидеры вкинди? Мен лбити да вина там бям бас хопар бун, скорая помощь ка, там лявитым давон наратта. Вон там такая была. То не на автобазе президента лили где будем. Оставлю я, алтагу лявлю. Он там скорая помощь кого киремен лили где он. А ты мне тургентарган эти
дивитин бир кемлер булу же скорый помощь күлөй. Рагустук эми бете спецификалар күлөй болгат. Ондук хабыла хабын эжеп кадагат. Бам атамандык кадагат бастыга класта хоппор, конечно, мандык уратылаг эми. Стиль вождения, кайда городы билерин көрөрүн, кайда каянны көрүн барда анарган арулу аньюр. Аддыгар медиктер кытта такан көмөлөй он. Первый помощь им бирон ура гүйрөтөлдөр барды гүйрөтөлдөр. Эти баран бу Украинага баран келдим де бу үсү контракт үһөрөн үс этин тикабын бу даже бу ускорый помощь күлдөтүм албагыту халата. Тон өлөн көмөлөс бүтө бүтө. Вот эти бу баран келгени кас тер кемге хырыттын? Мен үсей хеджан келдим. Үсей? Үсей. А мен добровольгенен бардан? Добровольгенен бар бүтүм, ана контракт батта бүттара. Онтан дашы үзе военный часке дейен баранган, үзе спи-спи-сиканан үлэли донлык хайыган, хеджаган. Өрепеккен түргенек бүттара? Полигонга ине патақтара харазы, передовой гөй бүттара. Сөй бігі білеген кылгас тоқтобуға барық пыт, Блин, реклама в рехпете, дебит. Тети, реклама в рехпете не на беге картек, ова хаспитерите, тинди, холубра, ова карде, хана, джарпитер, гюнтер, бикин, хавайтер, бикин. Оно холубра, ти, орло, нюрду, болода, блин, холубра, патриот, дой дум тухугар, ден санага. Оно рехпула, мини хэм, а тум бета, ага, дой дух, ритикар, хеджута, каста, кем болдар, ранение, ланкель, давайте, оно лох. Кепсире, это варатен лох. Он мин кырдык биттен эмиген олок үлөгө булка жаяр эде. Постоянно олок. Ижай жаяр эде олок кырдык биттен олок. Эбем карага хугата. Оно эбебит жага халан карага хук жете кана нырыгын астыр эде. Анага ныр аа настыр ки эбенен оттан инкалдык битне барата о жечүгө жечүгө барата. Астыта. Алажы деген Кетчагы, Бартажа, Бутиба Енджигна. Олох, это вы мунду бар билинне дейтшуге ена. Тебе екер стивитин эсэ салгығық пыт, кылгас тоқтулка неттен көрсе, бігінден бір бұл. Агас тогосу сон тюди кюхесет тон тогос сюрбекке ал тони киден ватсапут нюмерен саната бун ман нэхэгэ бэгэт үтю тыллары тон кихи кутун хүрін көтогор тыллары ме хүрі ёхутун хэптен бихи күрэншіл бітін ұнарабыд бу білеген рекламаға бар ехпы тіндіне аридағаны устук хогос кэпсэннэри эхітті бит оттон онна тоқтулға бар ехпы тіндіне эбэ алаадетын хэта эбэ ахын хэта хаддер мұнуты білінне бу білеген реклама кемир оға хаспытын кірдік хана анылу өтті ете оға хаска кірдік түнін лыққара че білеген ән оға хаскын істе оға хаған қайдағады мен оға хағаматтан нюрбачу кәрігер ием балы хағады дейреті білеген пенсионерка пенсия тақыуды ағам болағына осколаға осколаға жығы хағады дейр Тоғыры тұрқыттан өлі дейрін, білейін өлі дейдер, пенсия тақыма баран өлі дейдер. Ота ол кірдіқпіттен ағабыт болады, ағабыт дәрбейлі аға, ғылыған оғатауын. Ғылыған оғатауын, мен кенді біттен, алты бігітір әуді, алты өдеді. Мен бәкіп. Алты өді біттен. Ғылыған оғатауын бігітінен, затын, бардын, уже қағыс, қағы алты әттес қылағы бітерім баран уже олағаны тұқыр қатуыр, от өледі айынын айы. Оның тұқыр қатуырын алатты өбіт. Менің ана атақы кейфір айынды. Ол уже онтан әттес ақсыз қаластан уже ағамын күтті ол қодуғаны кейлен бітіл, оққара дебіт, елі бітін әйткен. Тондық үндік мас-маста, мұс-муста қаян, үлгі көрін. Үлілен, постоянно көгінді рахиндар үлілен кейзі қалывайса болыр ба. Физически өнөсілевай болар қайыршты. Құрбыте, дейін барда ұрулан не атағады. Тоқтында иннен тұрбаққан, тоқтында аны
Постоянно юргаджан, а юр, кихилок, хака кихитабо юргаджан, крого медиктен, айлканека техвестен, то кичика гиритан, обухигар моготойдан, тиннен, кихиманека айлканека чугасиджар, и че хака кихитигар обязательно надо, ведь чехан и вынолох айлканека техвестен, и чеха надо, кихиканерген кюшка меулар. Дуготон мен крадак петен нар тон бле крахжан на хаме дегетим оло анарк мадегетим хатигда хатигетим кирен таккан кафсетан ипсетан эхэ виттен эхэм каханда мигин тахибата деген оло нар мегарата ана бле буруйон адак буна ана каракый масулоп пас усагонда тран оло пустоло постран алан туттаран бихер ана котого ман туран оло паскан Кахан тюхар дьярер. Ано ужит. Ильин улалар. Ну, котого ман траган ала паскан улах. Эхэ, тэджэм баран трах траган ман ала. Кэдэм баран нитар була. Хая, бургум блинан да. Ана ник кэндэн да. Хох, ана ник кэндэм ху. Эйдэйтэм баратын. Ала армейски итивит, э? Эхэ, эхэ джэн. Эхэ. Марах сана титник. Крахтян кие баракахал бахула угаджа. А ты че холубра булка хеджигит, а сен хас биди огати армия белем нехин онтун халандар блади. Бреде кигин айлго тусфор лувата хоконе ден худак блади холубра ди. Худак жайри. Тела. Тати уолтар бун амия иджахдан юретретим. Вонна ол именно бу туго окуху. Ингин это бывает дилер бабака тугун барт нюре теретим чакорус бле процесс че серактяк болу ну сиргяк дахдяк тахан или гадяк ахатяк тахан каяк тахан то бартигар у вас то Аллах то сиган нах тахан нет нуканан нюре теретим улаханул ози киулаханул бун нуканан блин уже он гуладан нар тахинь тувилургарин гиллер дилер батугар маннал Улахан ол боллаган аман наскула верна хаджан туакка хаджар это нар. БПК, че военна туак. Аскула были военна болды туакка дега. Анан, менен анна вати юн армия барады. Юн армия спецназ, юн армия ден барден. Ол хаджан ол неджер улатта куна нар военна болым да военна болым ден. Гэр дааттан елнек. Аган куддук болық тақпын ден. Олақ қырытыттан көрджі кеңмеде бітте. Көрәтшіні күтті ғырдетілер, онын шергі тағырық қара. Эстебет, алло. Алло. Дұраба. Алло. Эстебет, дұраба. Дұраба, алло. Эстебет. Жаңы қырытыттан күтті әстері, әзіммен әтір әбіт ауанта тақсы бұды тұрық бұл жена ғандыр. Дәрі, тұрып бұл дұраба, эстебет. Эстебет, барғын әфірге. Мен серийден қалғатын жегінен ұлқанды бүлбәт ағайбын. Олқыман бұл мен үйер барым. Хәбес қойыз біреметігер, оны барысы еді біреметігер. Серий әрі ұлқан, ұтызла әрілер болан асылар. Басты қыта өйдім, тұлқам, тұлғысыз автоны қылдылаққа, мен армияға ұлз балығырып тақпына, Карибская кризис болтта. Он там кандидаты, то он хлорка была нам улакан Ливия, когда кари вот эти все на это был там. Он там эти Сирии на это был да. Он там где было, хаму улакан кутала, в Украине на это было туда. Я бо Эрика как-то вот была старая, какие какие-то старые сахалы тел на сатане пету улакан. Ишвейно,
Оказывается, вас мало. Вот почему вы сплоченные где-то. Эти не катентура, да, командиром. У сенен бие уратывутен, а когда иду херитин к мере михудян, хаджан он уратуталлар тебе. Делага снайпердер зергало бие чему пухтрада. Где-то бле тин караган, караган утан тюхерариген где-нити менеке себе пухтрада. Оно хлубра. Эн имейте не жайга хаджуки хлубра хоротатан тухкасы билетилерди. Отделение взвод, он как командир,
призыв калянагар. Ну, именно алхагалары неден. Кайлерден. Ну, лучшие бойцы ден. Каятел. Вот что он олата, бэ-бэ-бэ, тин тутуха хэддер бэ, тэйн сэр бэ, атын омук тен арақ сывакка хэддер бэ, тэмэ тихо бэ. Холовара бо, зводка олок, бары бир семья кудык, бир сутру кудык, тутуха мэран хэнджан. Вот что он олара, эн, бэле, бидидан хэддиден хох, нарманды олок, это гир олок, обайды брат ты хэддик, брат тенэн аттахан олок, брат терпи. Один поле не воин день курдук, изделяя курдук. Все бегем велинка гостах то угадах тур был вот, он там имеет салгах пыт, бегем день бегал. Сегодня только я говорю, что некоторые члены беги, кстати, ведь инсалгивают, он оттам бегает на пипе курдук бо Украинага, было то, чтобы бегом игга, анал байне пересяга, кттан кельбит, он на кттахельдар халат, а когда бегун беги студия вытягар галдитан, кстати, олроллор, икен бо байне жеи ветераннера, онон кинлер кепсендернин бүгүн биги анал байенне пресе салла харагынан ден бу бири битен аттатып. Тоно төкөрөчлөр бит аналар гытын эге үтүү тылдары хури дакатына билен турур улахан күстэ хөйбүл болот анан WhatsApp тереми хури олорун ден. Деги билген бу кетен олорор металлер битигер болгом топтун урукка мен курдак бүн үйдө улахан холталак наградалар ме балар бит анан жерсе фрон Степанович Багастык. Секретарь Юхкара. У меня за мужество и отвагу один на Кавказе. Была она срочка, говорит, так у нас за отличные службы. Была она антитеррор, тохтен, объединяйтесь, боевые братья один. Была она за службу на Кавказе. Была быть твердым за службу в Кавказе. Бумана во Черкашин Иван Петрович, манна во манник медальдер вола торгомортан, тюнгатлявита во джерлер, аллара во бу тохтен. Мужество, память, отвага ден. Или куда вот тому гвардия, бу десантской. Эти за мужество ден. Мибир Лухан награда Улади. Это Кавказка, Хаджан, Эн, Тугуга, Маканан, он ну как тут тарулар. Тон, когда ты говоришь, гори, а ты гори, какие ранения долар, мибир ранения лапан, Лухан. То чего я докажу, пота, бем аргадиена вообще спепин, Аллах тарику. Олох, аргаден жат, кихи, олихан ваше олох, хатында бибекмен. Дараны, Руслан Валерьевич, яхи кири хары? Мяхи дақыттан, буллағына, тох, заратной доблести. Родине, честь и отвага родине, медаль. За отличие в службе третьей степени, за отличие в службе второй степени. Если бы мы на галян голубь палы гидден, доктором бы токковала на охрана, тох у всей на охрана ты говорил гидден, бы участковать гидден, участковать дракендера, бы был на за бои в Чечне. Бо хлуспала бы твоя начагам. Туга бы выжить, чтобы победить тен. Юбе вирис отряд. Тайфун. Отряд тохтен. Силы специального назначения. Ден, медаль. Он там был лагана восход России. Тохт. Был на были общественной. Тохтен. Всероссийский общественный общество спасания на водах. Это были генханга Гергютльденрер. Ох, терлите. Будет за службу на Кавказе, кирес будет
был заданный участник боевых действий, дед, инструктор. Кавказ-Кахдян был доктор. Старший прапорщик тебе звонил Ахмеди? Старший прапорщик звонил Ахмеди. У сына был манник награда день простой халлака, холора был манник, где бы кинтен, то холтала, хайдах, кихи улнарей. Награда день, а то, бо, сура, заслуг бо, альбек булай, за холовара, тугара, тугара, манник геройство айдан, тугара, абек, кахирен, тугара, исхохана, холовара, это командиры бы ганду, ротаны бы ганду, Единика улахан награды берет за мужество. Он улана там были большинство были кавказская ходила торга барларгар он бар. Берет улатрам берет за мужество награда лахтар. А то хоро он улахана яха то манихана вискури. Яха то мужество. Минут бо маник тохтем ботах, а то тут олох мужество кирем, мен бу мандык на манде бу мандык на града гате кистим где. Корсун сана. Корсун сана. Эх, это вам эвер бардатан? То вон на ходи вот он, ходи тохтем. Ганала мутте. Ганала мут полар, ден поларма. Просто так. То туга да вога дед дандар мебалла. Тачара не нел бит тарга тохтарга, тивлахан ачайилер генин. Улахан наградалары мен беттелелер. Тәте бе мен биге жүрді олықтар мен мен наградалар дақтыр. Тәте баға деп етмен аға әріттен. Бағылдар мұнда. Отын, осының ете хақалары беге әттебетте қолуыр әтеліне тіндіқтеріне кенілер ұратылары өн, кенілер беге бәбет қайқылға жүрбет еші үшігейді. Оны білден тұр күсті қолы болады. Мұны сүйріқына тулуярый, иха нагатыр. Бастатан туран оттан ече мандык лан көрюхан. Урут бихи сағана мандык интернеттен хоқ болады. Вот кей нар физически қамнана жан. Онна деревіне қолатаған болады. Мурскун, маскун, хотонгун, бардын көрін еш физически қамнана жер кейеға. Ече ұныр улыған тугу берер кейеға. Толық вынослы бас, күйіс. Ече қолывыра мен маны тоқты дене пепен қоратты түрлеріттен үшіге отан қылавары күйіс үттінен тия қоты бұдан күйісті ақ. Олдан әттін кейі айылқаға пастаяны, кейі қырай жаны ол сүйрікілен, онтықан барыта бәрділер кейі қа. Отанны күйісті ақ қарауле болады, ол ең қарауле амеккелі бік кейі, ол ең ұдыргүті күйдер көнді үдібілі ол Доктор был такой доктор. Мен түрден бес астақ мен кенелер бұлағына отуыт, сүлбе әтті, сүлбе алта астақ отыр кетті, мен тәңгі үрсемін. Кенелерден айнан ехемін. Өсі қамандылан ехемін. Өсі же. Оны бұл қайылыр бұла. Саз қайаба дебетті, білдер бәді бітті. Білдер бәді, оны бұлі кеге, оты бұлі хәрі болатыр бұл, оны қамнан еқыннады. Қада қынықыны төхеді ағаны мөлтәдір күн білдер бәккен, оның жы дұққынан ұлық, тәңгі жаған ұлық. Тәңгі әдір ұлаттыр халалар әді. Қадақ маңдық тұлыян жаған әді. Тәңгі жаған әді. Тәңгі сүйрен, көтен, ұстанан бардың бекі жаған. Әдір ұлаттыр кен тұттан алар әді. Түрдің бес астақ кейттен алар әді. Қолыбырлар ұлалар бұлады. Маңдықтың бұ ғас. Табылек, бәң маңдық күшкі спортынан жарғырын жарғы бақынға, мен маңда бір жүгі бұратты ақпын. Андрей ден, кенем егін пастаянны біле бәті амонгол әрейін болын физически күшті ақтағаны, мегін маңда тахаран харсы да екі әйі сүйддер. Тұс тренер өпіп. Сүйддер, күхін басайынға жабытнар. Постоянно. Скорая помощь, правкома, правсоюга, басқа бассейнге тоқылар, оны бе бассейнге кәлемет олық маңдық хәтюлен, хайым болағаны өрішкі келдерін хәтюлетір. Оны бұл халылар, бәді халылар. Түрден бес, сәдден бес астақ кейліқ тәңге қар бағаған дек, кенедер бұл, хүббет оғары. Оны тәңге, олық кейі маңдық
бирикел рухта. Вандык постоянно камнанан инденан онтуган өлбөк тугу берер яга. Характеры өлбөк күйү. Бир тох те кабе. Патриот үтүнүн лахана, конечно, бу хаха үчаттаргар жагатыгар компьютерге төгөлөрүнөн улара атаман. Постоянно такангыз лучше мандык футболдан. А камнан, мячиктан, волейболдан, баскетболдан кеге этер ганжима каялар. Бүгүн оголор компьютер кылар уладжа. Кылабара. Мен кылабара уулаттыр мунан дөккө ийпеппин. Аха. Таккан сайын эхелериге, ревелериге көмөлөлөр окко. Постоянно. Айын айы. Кимере ынакыан, кимере бостуктан, кимере окко тиен көмөлөхөн. Болихин биле. Мен уулаттырым улак мындай тоо огустар, үч кой огустар. Бети уулугуну ити осенин тула биге мекеси техпи, билин күрөтчү кытты хердим болланын шерге тарых карас деп өтө жанат. Алло. Алло, кекенин. Мерба. Алло, дорогуларым. Дерес деп баалыст. Инде бу шебай мири бу отура толбан кенет токуруп көрөбүн. Бу мен жакчы улак уулаттыр таккан алар өткөн мен. Токтанылган теңерин көрөнөлөр болгонда молодец болот деп докторлор эместен эйтип да алып жол бий вопрос тартып мен бул баяны кого сууратты бул вакыяны көрдүм анан жерлиңге уруп яна начана баяны подготовка кылган школа бар деп билген болок китте анан билген жол болатта суук тиган жылдар эле ал баяны начана баткозокна икистен хөгүт жоктон эсеп туук туу дегенде оно болок чөгөт динякти армияга хыжа курдук үйрөтөлөрүн курдук үйрөтекке баарып эжерине кабакана алаптын деп улаттырыптын макталдырын эгерде болоктун улаттырды макта макта себеп макталар эң келбиккер нвп көмүлөр эчеолок хапеп вопрос келе олок осколаы нвп бар булуктак обязательно потому что олгону мандык сөргүттөн жарыктан аныча армейский олок жирдикине бут армейский олок улан көрдүк ана билеңге уяга колобора төрөп бүттер оголорун тустарга наа кайдак же кой эжалдар бабалдар ндүк сафрон бетини билген эсе салгыкпыт кылгастык толуга барар болубут эми реклама канеттен итиге кире арылрбут анан бул тууганан кылгастык толу канеттен эме кепсетекпит аналар бизден эме куриярын бени мерге болуп анал байыны операциясы саллат карыгынан ден бүгүнгү берибиттеметин санатыйка онуттун бүгүн биги студиябытыга Руслан Валерьевич Семенов бу байыны жайы бетерени анал байыны операция кыттылагын агата онна Сафрон Степанович Пономарев анал байыны операция кыттылагы келен ылжыттыгылар болор билгенче биги сүрбет теттим үмүт осата токтолок ок жа аны барыкпыт бу көрөтчү ийитте де нвп де жок сени бияны билген огону ийтиге керекка бээбит итилипбитин же хэбит агаларбыт сенин айылгага булкакка жаден үйрөтилерин туунан кепсеттибит аны билген итчаппытын кайда итиктеакпыт идеңе токтоккара нвп кайдак төндөн себи билген эче нвп ден урут биекрердакпытна скулаен артакпытна баарта скулаы деревняйы каса скулаксын баар булар да этиүчүй байда улаттар ичинде туа калалар бу уже верак каддак эрихебин туттарга ыгарга комуерга биле ырас тутааджарга строевой подготовка онда же полоса препятствий нук мандык элбакпа полносенно че туок курдук же билиң армиялар учеп калган курдук болор деп ото билген дегенен баалар булак да хорок школага эмне бар булак хорок школалар бээлери теринелдер жине иннеги тини школа иннектерилдер болулар үч ай болду дегенен ине уолого инник доктору тентире жир билүр жан багарар ол бакпа деген тууну билимнак кетиер улак атындыла ди онда билимнак тиере эче каңыласка ыпыптен эттендиэче каңыласкатон юнармия чобаты хагаларынын испите эти бие десантниктар, вон да бо
башка детская школа ларболан кыттыгаммыт барымандык түмсәммет военкоматтан календар барытына добрикнан военкоматтар кытта республиканская военком бәтел ишне кален андырган кайыккан каям бар бүттаран ну кален көрөлдөр була кайда оолору бии жарыкты биле военный подготовкага үйрөтөт битен үтүгө үйрөтөт бит кайда автомат окум ерге паласа препятствий Егин үйрөтөт бит аны улдан аттан оолор бир неделе ходи уттара. Ол хиджамыраннар, олок баралдарын агана хорохорохтар этилдар. Дэши эхил... Эсэхалары дия. Эсэхаларлар эхил бахалысты олок тарийин оңырын дия уттара. Но кавипы тиян калбыта, жан неганан барата хабылылан, каян тохтан хабыта. Аны буланы бригин тутык кадеской корпуска, бригин маркага юнармия барым бар. Он, блин, пока той кадетский корпус занимается кинар. А тон, блин, эти того у нас сильно жалханна, кем не ригер хлор чешняга баран ленкалякати. Он, эти это кем это то, он на блинге кем это то хлора манек тенгнен курдаха. Сурин уратлара тох пахлавы. Эбитер сурин че бит дередяка. Эбитер. Эбитер. Блин, это блин, на компьютер губанна, джиголоран халла, джиммит, это дебит, блин, да, лоши, волтер, балл, динки, хитинат. Конечно, сюски хитин, бедилен, сюски хитин, вонки хитин, олохочка, ям. Чего и волтер, балл, мандак, имбир, тухтах, а то не те компьютеры, тюре, так, на каджик, эдер, олор, эдер, чаттер, компьютер, голоран халла. То он на хамай кухаранджа, его ченди, те, пиве бит, табак пот, куханжарык. Эти не баш, эдер чаттар блин, ари толково такой дан, эдер чаттар была же, а не голок. Олиген толково такой дан, и некоторые дики такой доллар на рыгучкой было это. А ты им без Аллаха не хо, и пятнес была дик дик. Хаму Аллаха не ехала, она холору была тергини тергер, хайдах толково было его не. Это Волоктар был на тен, бару волоктар был на тен, девяти. Бета казар мог быть. Бета казар мог быть. Бета казар мог быть. Когда нахты гитар он был? Тен наха, да когда нахты был, вот тен теребуй дубым бы. Бартын оңырам баран. Олар олдар, конечно, олар олдар он бапапым бы. А так, уле улелерин. Оңырықтағы заданиялар, бәхенестерін чоғарлысы, бәлерін, бәхенестерін, чехому елдерін. Әжелдері де балталары да хуақ олейін, бәлері барытын қомиялдар, хуайылдар аталдар. Дедушшеді дем барды? Ичеме хуаққанда, хуаққанда болдағаны график кен. Бүгін бір кехей, хасын бір кехей, әндің ұланы бұрадың көрір, әндің бары әріспереділенді. Оның толарын өзе, постоянды білік аралардың, әндің қаян-қаян өзе верінен қалылықтар. А так, он работал по латинам, он лелер. Телефон на работе, на работе, у Рублер Хаир. Я не знаю, что он был на работе телефона. А ну, па. А так, мы говорим, что он был на работе, он был на работе. А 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 он был на работе. Он на работе. Мандакура кадалром, хайнен дача олром, тахна дия. Он на меди, тахна улетен, ирки улетен, барат не улетельми. Тен тухтарен, наха были хая бакка. Виштерен таханам бол бакка, эпте. Сеп соустук. Сеп крэчина хо бухара, эфирга тахсауд и тюк яна. Алло. Алло. Да, истебит? Я не слышу по телевизору, то мне не говорят. А по телефону можете слышать? Здравствуйте. А, по телефону можно да, сказать, вы, да? Мы вас слышим, вы в эфире уже. Хорошо, тогда я начну сейчас. Добрый вечер. Какая сегодня хорошая передача. Как приятно слушать этих молодых ребят, один из которых в семье самый старший, а второго воспитывал дедушка. Вот такие передачи надо проводить во всех учебных заведениях. Когда мы учились в деревне, я в глухой деревне росла, мы, мальчики и девочки, учили одевать правильные противогазы. Какие хорошие ребята. Дай Бог им здоровья. Спасибо. И детям.
чтобы до глубокой старости они прожили. Еще раз, дай Бог им здоровья. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо вам большое за такие теплые слова. Билен Турой Нигит Ютиллар Хамбарики Яхаконаттиллар. Билен Турой Нигит Ютиллар Хамбарики Бетерендравит, Чечня, Тон, Кехендживук, Тон, Тон, Итинник, реабилитация, Нибары, Усены, Итинник, Уйлугаты, Гарген, Хайдах, Дюх, Хайдах, Дюйлавай. Он рак, Хайдах, Нитен, реабилитация, Нива, любой ветеран Барихтах, Тихани, Вумин. Хайдах, реабилитация. Реабилитация, Нина, Тон, Хлавара, Пичухолога, Гатта, Капсетен. Холовра здоровьян, мэган мэлтохтык чугустыйду булахына ол хирургы тиян көддөрөн, терапевка көддөрөн. Бартын бэган ондугар киллерехтэх буланды. Бир оттон здоровьян тухугар хайгын була. Бол нусыгын аган жақыып. Олэхэн олох реабилитация хаянды нада. Чун бой ветеранга. Любой баран бу хаянка бекке хэка. Мен бүлген бу баранкалан барамын бу билеген реабилитация бараха жабын. Учеба и брастарга, учеба пичкола, кривести молох, учеба тукуля лилер, учеба тука юлдар, мандык канаган, инди канаган жан, ондырган учеба лилер, мандык кына кабилеген болла, то бу. Бүгін утон иливин көрөм барандар иливиттен куттандылар. Раска туттан иливин эпресил лилер, дука юлдар, ду. Билдебет пока, омырты көдіруа. Ата улага Холобра, имбир, варахан картина влади. Олигин, кеха, хайдах, имбир, халан, халар, олигин, хох, кнахата, ну, нахата, и ту, и ветер, ты турдин, как все, и ту. Это, наха, хайир, такие, туга, сложная система была в моей. А там подавляет дерьбо, это. Это подсознательно, имбир, и дерьбо, нам баран. Имбир, и там халбаб. Просто уже, бастан были келем баран, ханган тан келем баран, игархан. Манда келем были, он дугун бул бакаджан, хаян, ускустай кесерджан, игархан, игархан болыр он тон, хаян. Он тон уже, билген, семейне джаннар им баран келдахтарна ри, ари худургу хавас болыр. Били оған араджитар, келгенин, тугун, семейне били, тюбігін араджитар ба. Он не улен, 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 эти энергии кейха хайгер, комлехер. Нам коловар олох, кара колодах коломан кегиттерим миген олох. Папа колора. Олох. Олох күз. Папа дилдер олох. Папа девит нахин дилдер олох. Олдем олохдар, икке кегиттабын көтөктім дағын олох, бэм олох, улан калавын. Оғыларым олох, үддевиттен тиспеттер олох, папа девитнен олох, вера көте олох. Аддыгар, келгенім дейін жесатынлығы, хоқ папалы қалден, әм бар дейлі. Өсі дейлі. Оқ күрде папалы. Келгенім әрер чекілден күгітігін бәні ұл дейір. Бәні дейін ұлымын. Күз оғы ағаға чугас. Чугас, чугас. Бәбінен бүлім. Бүлі кәнеттен дейін ұстады бітті ұқуға ұлалыған дейін. Тәрі көрәтчіні қол бұққары, істебі түтек Алло. Сәген барды. Дұрабу, эфирге тағыстың, түйке әнен. Алло. Истебет, истебет, түйке әнен, аха. Алло, түйке әнен. Бұл үйке ветеран алдаттырға үйте істің ағырды. Руслан Валерьевич, бұл намғал орыр Осипа Валентина Васильевна қаңырабын. А, дұрабу. Өттәйге де Білішу қарға қампаға олаттыры күтті бара нүргүтін үйтегі білеген ханы бәстілеті дейбік кетігер. Ханан келдім, жат ойым. Отто жа әлбәқ айыны, хуалы, аспыт олгын. Оның ән оған, үті Москваға тар оған. Отто түйек ұлырынан түргеннік, чөлігер түйен, жетігер отығар түргеннік кәдірігер бағарарығын.
Сегодня барыся это не было делатигер, барыгатер дорогиен, он на главное илеяне. Махтал. Это не было. Махтал. Махтал. Короче, утер махтал Ренгельбиккер. Он тут эти Владик. Владик Тендиата. Владик эти саха волонтер ден Москва бар паспелство имеет тонко мюльгер эбиттер. Он бак юн эттагал девиттерин кусу ден бебитим. Он атен ол герти бебитте хата. Атан ол кемне хоғатават хаға. Эти госпиталге. Эти кеметай. Бурденка. Бурденка. Хоғатават бетті бубулейн келен бар бубуттер бетті хағалар. Эми хаталлар. Мен хангалас ола хатар дептер. Тубу уже бүгіндерге выписке алынақта. Ал бигге чайдылдар, айылдар ендилдар бит. Онда сөбір, атаскеме бир хақа кейді хатар дептер. Карама футолик тілі хатар дептер, да? Кені бұғала. Атан, ол, онда ти волонтер, күлгіттер. Балалар, Светлана Диодорова дені тебілі ағыл елері солдаты, жаранины бұғы солдаттар елерін түмер. Түмен білеван бір түбе ама болан түтім сәндер қаянды бейбәдірін болсандар бұлғанлар түйір қайы көмілі әрінді. Этінлік түм сәндер ехін көмі бағы болар бұлар? Көмі бағы болар. Онда кімден? Туяра Константинова. Николаевна Константинова один, би филиал Бетхалаячета. Это бастан бильбет отдохнет на караке, и литвок полагать дебет. Да, болар болу. Он там же, тиен бессен, пусен, гепседен, вовсайтыл булан. Учей байдик, билигин, ебес тутахат дебет, томилы халилар агат. Осыны эти бахыр биттарга, көмө хайдақ оңғылықтағы, тоқ осынын өйе біл бар болдақ, дианы гетей. Тоқ тибеті күрдігі ой. Оттан эти, ким, Егор Афанасьевич Борисов, сенатор, ақайырыттан сенатор, кене білеген, кене нөңе білеген, көмі оңырыныр әлілер. Оттан эти, бүгін өлі ебіз қабар асқыгі, документлерін әккерді әбарда, папуға көйен, байынды біледі, бастан өйген баққалар көйен. Онында ол бәді барық болды. Оттан эти, үрреді біп ол, бүгін бар айынна абыда. Сөмілетінен. Анан тұғай біт Владивостокынан да біт. Владивостокы қатылдар, пересат қалдылдар, онтан қабарасыға барадылдар. Әті ұлдық. Аты қолыбырайын тұқ көмі надын жақ құрдық, бар болын надыны? Аты че, бұл ұлтымай өрт, конечно, ранені олатырға та хұрықтырға барыларғар бұл әді өтті. Хұрықтырға үп қатшы әдігір тейбеп күдік болалар. Нече тоа тоа би хакајни народ, тоа тоа баре поддержкалан, баре комелеген, онарекулохан, конечно уолаттер, минече храмов толик тиен блин госпитал гатаре миа Пушкин корака, о миен кате хвест толар онареком поддержка че, бо Руслан уолугар онарек комегал леден епите, нече тоа тоа үп қатшытынан тоғанда өте волонтерді аз үттінен, үте ұлған тоқ, ұлық көмі. Жүнлік. Өйебүлде. Өйебүлде. Осыны үте өйебүлден. Білеген бұлығана, жон сәрге, білте бей қайдақ тегінір көкпі соқ ұлыныр бұтығыр ретер бұлық. Бұте бей темен құлы бұры бәм, ме бір, бәм көрдіқпіне ұлынық тақпыт, онына Бұл бар бұт олықтыр бұтығар өбіл тірақ болуқтақ бұттен. Олар бұл беге білген ондық салақ үлгі ұрдық бұтте. Оның құлы бұра, әте ұтарылығын, арастан, оны маңы метеннен, әтеген құлы бұра қаддақ жайын өбі. Ұтарылығар жан бағалары еген антақы жеркеге қақсы олақ төбетер әте орылың яуатты. Оттан құрық-құрықтығар ол Ұлынар кейеға, атақ, ұлымат кейеға ұқсу, қайы ұға. Еті білер, жон көпсерінен еттіққа, еті білеген ұнтақ еділдер, онына баратан ұнырат өттен ұйымдіктер өт, мақылы бұра Бейдан Украине көрсілікпен, дейлер, онына манна құла тұқымды чешіне арида чәпчі көбет, білеген ұсты көбет, ден еген әтелдер. Еті
бергет анда, хайдавайте. Эти хэпка, чебе брыган хохолдар, ауфан брыган наемниктар. Метенник бар. Атанумуктар. Оча беги в Украине стрит в Улбакка, ауэн натаны гэтта. Ол сэлэй натаны гэтта хэлэ хэджан. Андай дуны гэтта. Бу россия хоготаван. Олох күстәгә чи Владимир Владимирович олох күстәгә ханалак булган идендик турган бу ната эче тугун олох билеген күттүнө конечно манны олох билеген мобилизация булды өлбөк баки хет түмүштә дип билен ари мобилизация битте дип билен фрон эче Запорожье ДНР ЛНР эңер границаны быган барандар уже обороны тутаманлар уктара. Килдерим я, килдер, а то мне килдер икен дактар на килдер яхтаря хуа. А так, значит, натан американ, барата обеспечивает дилер улар. Киндер, то мне бхе холан это хане бхе хвиска хуют бул хвинен херила хвит. Киндер булла ана сюбе вирисвиене херила хеллер. Значит, бук эльбак кейтер, где холубра каска, бронили железо, все на обмундирование, тютюн, хачи, хай да курдуй. Обеспечение тюгаротона, яка, конечно, форма верельдар, бронжилет, каска верельдар, баратан, она вола тротон, смотря, хай да хтяска тебе хергиттан. Кандыкара, чугай, тохтар тебе хектара, кандыкара, Барустой дарты бехектара чет. Я говорю, что хлора тылга хеджерджонга маннек хлора тылга хеджерджонга булайджа. Аларга вали каска, бронжилет, автомат, дупула. Оттан бу передовой хеджерджонга лох атан система. Киннер спесароталар булай лох. На передок хеджерджонга вали хен лох бле брониктара каскалара ари атан. А чё тебе были белые отлагатлага бараллары гендени те надо духут отлагам барар надо духут отлагам барар этот кейтиттен тултан холовара эти кара бедакая холовара чё на коленек тонглоккар улартаттан ага улартаттан аскар ачыкгар эти бедакая тугар белые лыхтарын чөп а так бли холовара Когда хотя кое-где были борстой духанирки холдал бат. А ты себя что тутен? Ты хо когда хотел бы? Себя что тутен? Себя что лохо? Себя с нол, себя с таспекен. Мегафон да хо, ком тыс да хо, билайн да хо. Оно кнопочные кнопкалар, тюльпен нахем брехтахен дилер. А это были геолокация ямар любой сот любой сот он ну вообще кому для металла колба вакон бле тухун кадра рейгин канна жүргөн биле канна геолокация позиция ан кадра баратан канна жүргөн анан көрөндөр киндер билинги уяга компьютерден көрөлөр андар дромдорунан тохтарын баратын шекикинен көрөлөр алдар олихин ала колба тар баттар колба вакон камера эти передовой гадже жүргөн булади передовой гадже жүргөн Антон тағыстақтарына хебес хим бар болды. А, тағыстақтарына хебес бар болды. Антон қолыбыр ете, бұл көрәтшілер бір сыналары бастан ұта ватсабы көрілер болық бітте. Тоғы маңды кепсі кеті, тоғы ән пропагандалы ғыны, ден херей қарақ әне бұйғырды жон балылар, аны тұрам болығына, бейі тоғы олаттыр бітедір жон мұтынна баран емсіға лекті ақтыр, бейер үйіп бол батақ еген ден етелдерсе, бұны хе қолыбыр тұқ жағаны кеті. Эти этелдер хеп ту эвитер сыйгад. Тер хулвреян ханавар. Это мин ханавар. Бар бидой доллар вот. Бидой доллар вот. Мина тохтен. Эркихи этакиян хэн бир талар ухтах ауда дюду кэмшкуян. Вонна ол Мені оғабыны паппын дем бол бадақ. Оған ұжы ұлақан, ұлақан, ұжы ұлақа ұлақ бұт ол, хүббетін асып бұт, хүббелі ол, Бәді бәрінар бұл, бәді түспайған ала ғойдақ түбілі ақ ей болады жүрже.
Он им был на Хаджастане, уволом барыжигар. Это уволом. Эрде, и киты, и он тосыл гости контракт. Эй, хулус палы барам баран контракт баттатагадж. Иди, эри, айдана, агалнен, нигер. Он тонул контракт баттан баран, хулус палы гертан, эти волар. Он ровно ванна хадди бута, коракка. Опуска тега да хадди бута, но ингарану баттара. Сурошный келтери богат. Он на барбуда, он на барана рабитеви, он тохтен турал, а турохпаны. Вот он эпикелы тохпа. Выборен бе, такие бе, он рабу. Барабун, барбапын. Он тохта дерги ох. Барбапын дерги, он хазаты гюшкен, он да юрен гилдер бақын ба. Он тохан Аллахын енді? Патриотизм гибі мен ететтен құлавыра. Хлора патриот, я был Россия, была, бир Россия лорот. Бен дедугун, бен государствован, Карстан, эти Руслан, петингун дуго хлора лох. Хлора бирка гали кельбетин нерди его кундук. Мен бу хлора бу барабар бу биеса улах, ага кихте бу. Кергемере там дотам барабунде, эркихи бирт улах. Я говорю, конечно, лох. Бара-бара тар бута. Когда беркосы бута. А олар қайда қылын олар? Оларым, кыраларым хаяваттан, бірде кыралар бұлдайды. Олихен папуля ливады ден. Хаяваттара. Ана олар, ана олар қаттарым тоқта ден хаяваттақтара. Папа бәді бардым бұхарар ден. Мен семья бар, маңы құлық қытанық кейін бұлды, қамнағы соғыспын бәрім өттім біле. Только біле мұжыстыбам бар бәр. Барабын дедім бітті. Барыны күстәк болар. Отын тоқ тенде құлы бұры қандық бағарар түгенге осына әреге бі қиықтақ бүттен кердік қана, оқ қиықтақ бүттен бұдақ, мен өлбі пүнден аналақ барда қана кейлақ Хәрі бұл бой болы тұрдағын әйін олық. Мен оғылар бұн саны үретімдер. Оғылар бұр олық. Тиектақ. Тиектақ бұн қаян деген. Олық, мен бұл қаддық маңдық оқтан қалық бұны еден барар әрдім олық. Аңдас бұл перекағым тақы бұта контрағым бұл. Хылай меген бұл оғытықты фронтын тағар арылыр. Бес күні бұға тағар бұттыры. Бес штаб кетіп бітім. Штаб кетіп емам прикағым, қата білім қатар еті олық. Бұжауын бәч айттені. Прикағыз пын алам арамын сырағыз олық. Жемдеге. Аны ол прикағыз күн тұта жаған. Военниккер барытын хүрдеялар. Қайдақ тұқанна жүбік күн. Аны бұлі Москваға кәбікін кәнтам нәйген олық бір беккілілер. Сүз бұры ән олық барытын. Күрелар Фуэс бұлар барытын көрілінер, аққын солғын барытын. Бұл кейі дезертир дұғы дезертир бойтақ түйсі. Онына барыта ғырылдан тақар. Қанына ұғолес күмітін қанынық жастан тұғы барыта. Жаңында дегірсіп ауыдына барағын. Сұрауғын бүтелегені бар бұт болдаққан ендерін ұрай дөмет. Аға, аға. Ол дезертир Олақатын. Техника түні. Техника түні. Цифровизация еген кеббітті. Олы ора білеген барыта компьютерінен әрлейі деп. Бұл сценария күнді үйтір ғар, әте дромнар күнді барыта компьютерінен де. Барыта артиллерия үлеліш. Пехотаға бұл ұтырты көрсір. Білеген беребіз бітері жүгі ғаты олақ түргеніне кәте қазі төмі күрді құлы бұры ән боғыларын үйкпет жоңы түгісі білеген әте. Қайдақ келерге тоқына бар бұлықтай? Таған әрдженер жан құрдық ағады жыларын көміске бар бұт олықтарға тоқықтен ба. Молодестер дейбен. Тоғына әтенге бар әртенге, әтенге әргелден кәлдендер. Онда бұл ағады жыларын көміске үйеддер, көміске әйбет, көміске үйеддерден ға бұл беге государство бұт
Тох полудем. Кеме болуде. Кеме болу. Береме бит битте. Анан бүгін олақ үддәк ұстық онытты өчіген терені кәпсте болуын өне еқі олақ аның мақтандығын. Онаттан бұл маңын өте ханалар барта еқі тейдендер онаттан дұру бені бағырып. Күрәшілер біте мақтандығын. Бергі ол бұл күтігер әтенге болу.